seraimu nangi batini cerai fansini berkani jalan kepat bidisha tona anglia tanani yama maya seraimu nangi batini cerai fangsini berkani jalan kepak bidisha tona amlia tanani lama maya 사절하니 이왕 똥고 랑짝 샬로 mai thang na karingo tai shong ni belenggo lang mani adugo 불시장코 이망니하 랑마동샤 tei kisangin Shillong kana gini sok sinai sini bukhok rok takhok rok tei sini sengkra rok log jotono phaibe khe log na hnai tei phai tongo so borno bukhok sekja sing de ese borno jotono saga de ese borok nugjak thang live mo borok ta thang bisa takhok borno jotono mak se de ese tamo wan choi bi loge tini hingka sagra belai kena hambai takhno जों सिनि हानि बागै जों अबा मुभमेन्ट खायो सिनि सारनो जों लगिरो जे सिनि फानतंसा जों रुइ थांनाय लगि अबाहाय ano khe boroni har borno bai kan rokhe जों काका त शिलंआव दङ अबाहाय के जों खाबाय फुबाय सिनि दाखुनो जों लामजाक सबनायनि दाइ लगिरनानै बागै जों फाइ दङ ano ke Shillong jra bono logeri nai je mansa kamani wan choi जे मानसाक जों वानसक जा nungle pani jona thangnai borok nungle bahima tongkha je bomo hai stem na mane ni khawta wan chu ani khawa phaka ta ang belai kheno obo kaham ma tongkha obo hainong nani nango जों jotono logire nani nango nung lukurong tam kachan musung sini chana singte lukurok nang obo no kasar nani musungo sini dopa sini saki जों jotono thui kaisa sini sar omo sike bo sikri phas khlai bini bebak no bo bihek besar no khuk ma pha jotono no bo ya kari nai om sike bo hani bagai sini man thai sok tai rok ni bagai bo om sike yapri ri to mani jabo sini jati dopa sini borok no ang kasar nani busungo norok bo logire di norok ni je phan tong sak norok ni je langma tong sak sini je man thai rok no man ya sak singo ba hai no movement khlai thangnai ang obono sini dopa sini jati rok no ang kasar nani musungo obono ni sin mong gise ani sini mong ka to Saitolakshmi Debarma ang jirania tai Champannagar jalgani barok